Bölek TV. Ел түстөрдү үйрөнөбүз. Ак түс. Аккуу. Аккуу. Акаю. Акаю. Ак көкөк. Ак көкөк. Жашыл түс. Алма. Алма. Брокколи. Брокколи. Калемпир. Калемпир. Кызгылт сары түс. Ашкабак. Ашкабак. Папайя. Папайя. Клоун балыгы. Клоун балыгы. Көк түс. Көк кит. Көк кит. Медуза. Медуза. Джинсы. Джинсы. Кызыл түс. Черешня. Черешня. Помидор. Помидор. Кулпунай. Кулпунай. Сары түс. Сыр. Сыр. Gün. Gün. Жүгөрү. Жүгөрү. Кара түс. Кара пантера. Кара пантера. Горилла. Горилла. Карга. Карга. Сыя көк түс. Баклажан. Баклажан. Алча. Алча. Лаванда. Лаванда. Боз түсү.
Pil. Pil. Delfin. Delfin. Koyun. Koyun. Kızgılт түс. Пончик. Пончик. Flamingo kuşu. Flamingo kuşu. Lotus gülü. Lotus gülü. Көргөнүңүзгө чоң рахмат.